Wa lima asmarahu minal ilmi wa lima tusmira minhu minal amal. Wa yadullu ala itsmarihi li hadzal amal hadisu Zaid al-Khail. Idz qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ji'tu li as'aluka an alamatillah fima yuridu, wa alamatuhu fima la yuridu." Dan bagi barang yang menghasil akannya daripada ilmu, dan bagi barang yang menerima hasil daripadanya daripada amal, dan itunyok di ateueh menghasilkannya bagi ini segala amal, itu oleh, itu hadis Zaid Al-Khail. Nah, geupeugah teuk raja. Raja nyan mulai dari ilmu. Lheueh na ilmu tentang kesuksesan dan kebaikan, na ilmu dan sebab-sebab jih dudoe menghasilkan amal. Menghasilkan amal. Arti jih dudoe, amal nyoe hasil dari ilmu. Phon ileumèe. Keudua, timoh rasa, perasaan, keinginan, ambisi. Kemudian, beramal. Ha. Ka. Untuk lhèe boh nyan, itunyok lé hadis. Hadis Zaid Al-Khail. Ketika Zaid nyan geutanyong bak Rasulullah, iz qala li Rasulullah. Zaid Al-Khail geutanyong bak Rasulullah. Peue geupeugah lé Zaid Al-Khail, "Ji'tu li as'aluka an alamatillah." Aku datang untuk aku bertanya akanmu daripada tanda Allah pada orang-orang yang berkehendak, ya Allah. Hai Rasulullah, lôn jak bak droeneuh, lôn neuk tanyong teuntang ureuëng-ureuëng nyang neutueng di Allah, nyang ureuëng nyan neukheundak meunjadi hamba nyang baik lam keubaikan. Peue tanda jih sidroe hamba nyoe neuiradah keubaikan di Allah? Peue tanda jih? Ya, Zaid Al-Khail geujak bak Nabi geutanyong nyan. Rasulullah, lôn jak bak droeneuh, na peue lôn teumanyong. Peue tanda sidroe hamba Allah ka geutueng lé Allah? Ha, geutueng ureuëng nyan lé Allah, geukeundak lam keubaikan. Dan tanda ureuëng wa alamatuhu fiman la yuridu, dan tanda Allah pada orang yang tidak berkehendak. Berkehendak ya Allah. Tanda ureuëng hana geutueng lé Allah, hana geukeundak keubaikan. Nyang dayang. Peue neujaweueb lé Nabi? Faqala, maka berkata, "Kaifa asbahta?" Bagaimana berpagi-pagi kamu? Nah. Hai Rasulullah, lôn jak bak droeneuh tanyong, toh ureuëng geutueng lé Allah, toh ureuëng hana geutueng. Toh nyang mé geu-eu geukeundak keubaikan, ngon ureuëng hana geukeundak keubaikan. Kiban komentar Rasulullah, "Kaifa asbahta?" Pagimu itu bagaimana? Artinya, mulai kah ka beudôh éh, kiban kondisi kah? Mulai beudôh éh. Ha, hai beungoh. Pakiban? Nyang tanyong lé Nabi bak Zaid Al-Khail. Qala, "Asbahtu uhibbul khaira wa ahlah." Hai Rasulullah, asbahtu, pagi-pagi aku cintai kebaikan dan ahli kebaikan. Mulai lôn hari-hari lam kehidupan lôn, mulai lôn beudôh éh, lôn sangat cinta berbuat baik, kebaikan. Dan cinta keu ureuëng-ureuëng nyang ahli kebaikan, ureuëng berbuat kebaikan. Nah, rasa cinta nyoe geurasa lam até nyang galak keu buet keubaikan dan cinta keu ahli keubaikan. Nyang geupeugah droe geuh Zaid Al-Khail. Ha. "Wa idza qadartu ala syai'in minhu sara'tu ilaihi." Dan apabila aku sanggup di atas sesuatu daripadanya kebaikan, aku bersegera kepadanya. Wa aiqantu bisawabihi, dan aku yakin dengan pahalanya. Ha. Ha. Meunyoe lôn sanggup na kebaikan nyang sanggup lôn lakukan, nyan lôn bagah-bagah lôn jak lakukan. Hana lôn peunteuk-teuk, hana lôn tunda-tunda. Dan lôn yakin lôn na pahala ngon kebaikan nyan. Nyan geujaweueb lé Zaid Al-Khail. Wa idza fatani minhu syai'un hazantu alaihi wa hanantu ilaihi. Dan apabila luput akan aku daripadanya kebaikan oleh sesuatu, gundah aku di atasnya. Ha. Wa hanantu ilaihi, dan aku menginginkan kepadanya. Hanantu maksud jih teuingat até sabe. Apabila na kebaikan nyang sanggup lôn peubuet tetapi han lôn teumé peubuet, nyan lôn geulisah. Gundah lôn. Até jih saboh keuntungan nyang ka lewat han geureumpok. Sehingga susah geuh di ateueh hana geupeubuet nyan, padahai jeuet geupeubuet. Ha. Watée peugah meunan, faqala, maka berkata, "Ya Rasulullah, hadza alamatullah fima yuridu." Maka berkata ia, "Ini tanda Allah pada orang yang berkehendak, ya Allah." Nyoe tanda Allah keu ureuëng-ureuëng nyang geutueng lé Allah. Artinya, gobnyan na seumangat geuh untuk peubuet kebaikan, kemudian menaruh harapan mendapat balasan. Yakin geuh dihawa keu balasannya. Ha. "Walau aradaka lil ukhra hayya'aka laha, tsumma la yubali fi ayyi audiyatiha halakta." Dan jikalau berkehendak akan kamu bagi yang lain, mempersiap ya Allah akan kamu bagi yang lain. Kemudian tidak peduli ia pada barang mana wadinya yang lain engkau binasa. Meunyoe gata hai Zaid Al-Khail geukheundak lé Allah untuk kon, untuk peue laén, kon keubaikan, nyan Allah geupeugah gata memang untuk kon keubaikan nyan. Kemudian gata anco lam alue teuh, anco teuh lam neuraka teuh rhot, hana geupeuduli. Maka bagi ureuëng nyang ahli keubaikan, untuk baik di sisi Allah, neupeumudah lé Allah keubaikan dan neupeugalak keupada keubaikan. Meunyoe untuk tidak baik, susah, sulit, dan hana pernah merasa gundah di ateueh keubaikan nyang hana roh peubuet. Hana susah. Nyan tanda hana neutueng lé Allah. Faqad zakara sallallahu alaihi wasallam alamata man urida bihil khairu. Faman irtaja ayakuna muradan bil khairi min ghairi hadhil alamah fahuwa maghrurun. Maka sungguh menyebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tanda orang yang dikehendakkan dengannya akan kebaikan. Maka orang yang berharap bahwa ada ia dimaksudkan dengan kebaikan daripada tidak ini alamat, maka dia itu tertipu. Nah, nyoe tanda Allah neukheundak kebaikan bagi sidroe ureuëng, nyan alamat jih. Peue? Galak kepada kebaikan, galak ke ahli kebaikan, dan ingin selalu cepat melakukan kebaikan peue nyang sanggup geulakukan. Ha, galak ata nyang geunikmati. Nyan tanda na harapan keubaikan sampai trok akhirat. Tapi, tanyoe kon lagée nyan kondisi mengharap kebaikan, hasil kebaikan di akhirat atau dekat dengan Allah, mengharap dalam kondisi nyang kon lagée nyan, nyan maghrur, tertipu. Maka identifikasi diri. Kiban nyoe, rot. Ha, na galak kepada kebaikan. Meunyoe hana usaha lom beujeuet keu ureuëng nyang galak kepada kebaikan dan menaruh harapan, semangat untuk